Le moteur Lexbase permet de faire des recherches très intuitives avec le langage parlé et d'avoir des résultats très pertinents. Avec le nouveau moteur de recherche Lexbase, il y a 3 points que je voudrais souligner. Premier point, je gagne en précision. Deuxième point, à tout moment, j'ai la main sur les différents paramètres de recherche. Et troisième point, je peux affiner les mots-clés. J'ai fait un exemple avec la rupture conventionnelle et en mettant tous les mots qui me passent par la tête, j'ai l'ordinateur qui va faire un tri et qui va proposer des décisions ou m'apporter des éléments dont j'ai besoin pour rédiger des conclusions par exemple. Ça va me faire gagner beaucoup de temps. Cette innovation est vraiment formidable parce qu'on sent vraiment que c'est un produit qui a été conçu, qui a été réfléchi par des professionnels ou en tout cas pour des professionnels du droit. C'est au monde digital de s'adapter au raisonnement juridique, pas l'inverse. C'est pourquoi nous avons repris le concept de l'index dans l'ouvrage pour y appliquer les mêmes règles dans notre moteur de recherche juridique. Regardez, par exemple, ici, le moteur de recherche a identifié 3 expressions juridiques. Pacte d'actionnaire, droit de préemption et droit de préférence. Et vous retrouverez ces mêmes expressions en haut de la page avec le nombre d'occurrences et surlignées dans le texte. Vous savez ainsi que le moteur de recherche a compris et pris en compte vos expressions juridiques et pas seulement les mots un par un. Avec plus de 20 millions de décisions de justice, de textes de loi, d'études d'ouvrages, d'articles de revue, de modèles de contrat ou encore d'infographies, l'enjeu de demain, c'est de ne plus perdre de temps dans sa recherche documentaire.